menikmati sahur-sahur. Yes, selamat pagi. Menikmati sahur pagi hari. Punten. Ke balong. Bapak tadi di balong punternya. Heeh. Punten. Jadi di sini kita sering menuju balong. Tadi guys licin guys. Nah, balong ni. Betul. Udah Pak. Bedahkan. Nikmat sekali ya kan. Ini namanya Kampung Cinyungsang. Siapa? Sini ada balong, di atas ada balong lagi. Sawah. Ya enak. Mantul ini mah. Mantap saya. Pagi-pagi jalan di sawah, guys. Nikmati pemandangan ini. Duh. Untung saya tidak tersungkur. Wah, ada laba-laba guys. Laba-laba. Balong. Wah, mantul pokoknya. Hai guys, saat ini kita berantungan di sawah. Ini adalah sawahan. Kak. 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 K